René Guénon, poème 1, Les aspects de Satan. Satan, vieille androgyne. En toi je reconnais un satyre d'antan que bien sûr je croyais défunt depuis longtemps. Hélas, les morts vont vite, mais je vois mon erreur, et puisqu'on m'y invite, j'avouerai qu'à mes yeux ce terrible Satan d'une étrange façon rappelle le dieu Pan. Effroi des bonnes gens, terreur du Moyen-Âge, sans nul doute, le temps a changé quelque peu. Et cependant, tes yeux gardent le même feu. Tes cornes ont poussé et ta queue est plus longue, mais je te reconnais avec ta face oblongue. Ton front chauve et ridé, tu dois être si vieux. Ta solide mâchoire et ta barbe caprine, je te reconnais bien. Et pourtant, je devine qu'il a dû se passer certains événements qui ne t'ont point laissé sans peine ni tourment. Qu'est-il donc arrivé? Qu'y a-t-il qui t'oblige à éviter le jour de même qu'une strige? Ton air s'est assombri, toi déjà si pensif, qu'on voyait autrefois solitaire et craintif, errer dans la campagne en jouant de la flûte, ou garder tes troupeaux assis devant ta hutte. Qui donc t'a déclaré la guerre sans merci? Qui donc t'a dénoncé comme notre ennemi? Je ne l'aurais pas cru, et tu n'y pensais guère lorsque tu méditais paisiblement naguère. Cela est vrai pourtant, ou du moins on le dit, et l'on fait là-dessus maint horrible récit. Traqué de toutes parts, le pauvre Lucifuge au porche de l'église a cherché un refuge. Il faut bien convenir que tu n'es pas très beau, tel que je t'aperçois sur ce vieux chapiteau. Te voilà devenue la hideuse gargouille que quelqu'un, ange ou saint, sous ses pieds écrabouille. Le chrétien te maudit, et le prédicateur te montre à chaque instant pour exciter la peur. Il te dépeint hurlant, t'agitant dans les flammes, et sans cesse occupé à tourmenter les âmes. L'auditoire frémit, et tout rempli d'effroi, redoute de tomber quelques jours sous ta loi. Aujourd'hui c'est bien pis, et avec imprudence, ô comble de disgrâce, on nie ton existence. Toi qui épouvantais jadis les plus puissants, te voilà devenu un jouet pour enfants. Quelque vieille dévote à la piété insigne, seule te craint encore et à ton nom se signe. Moi je sais qui tu es, et je ne te crains pas. Je te plains de tout cœur d'être tombé si bas. Je n'éprouve pour toi ni colère ni haine. J'implore en ta faveur la bonté souveraine, et j'espère te voir, antique révolté, là, enfin et contrit, rentrer dans l'unité. Poème 2. Satan, roi des enfers et seigneur de l'abîme, que ton empire est triste en son horreur sublime. Là tu vis, morne et seul, nul autre que la mort n'oserait partager ton lamentable sort. Si cuisante que soit ta douleur immortelle, il doit faire bien froid dans la flamme éternelle. Ils ont donc menti ceux qui t'ont dépeint, Satan, entouré de ta cour, Béhémoth, Léviathan, Baal-Zéboub, Moloch, Astaroth, Asmodée, une suite nombreuse et richement parée. Ce faste convient peu à toi dont la souffrance est sans borne et sans fin, le désespoir immense. Ton orgueil insensé, tu dois le regretter. Ô toi qui à Dieu même a voulu t'égaler. Ne savais-tu donc pas, quoi qu'il puisse paraître, que l'absolu n'est rien, que l'être est le non-être? Quoi? Ignorais-tu donc que le haut c'est le bas? Car Dieu est l'infini. Il est tout et n'est pas. Hélas, tu as payé bien cher ton imprudence, et tu as reconnu trop tard ton impuissance.
Tout est-il donc fini? Et faut-il que toujours tu passes dans l'abîme et les nuits et les jours? Non, ce n'est pas possible. Et ton sort doit quand même toucher un jour le cœur de la bonté suprême. Ne désespère pas. Un jour viendra enfin où, après si longtemps, ton tourment prendra fin. Et alors, délivré de ton sombre royaume, tu pourras contempler la clarté du plérôme. Ô antique serpent, nage que connut bien Moïse qui se tue et jamais n'en dit rien. D'où viens-tu? Nul ne le sait. Qui es-tu? Un mystère. Jadis les Templiers t'appelaient notre père. Pourquoi donc? Je l'ignore. Mais qu'importe après tout. À moi qui ne suis rien perdu dans le grand tout.